Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum. Namai kepeikeu ziege tingkum kum 2024, sum mai tingchu gu kedeiringka, i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. North East Assam State Dima Hasao District gu CM Debolal Gorlosa ne naikum tingkum kum 2024 kum ge Dima Hasao District ge lisi ketei henapoine lisiki kereu kampatme hangge scholarship pei gu lei ze elan tew gai de lei. Zai Assam State Dima Hasao District gu CM Debolal Gorlosa ne sa ze scholarship pei rabe ge first division wangme hangge chang 20, zai second division wangme hangge chang 15, zai third division wangme hangge chang 10 kachak rangkâng governmentme lam gene kangngabe scholarship ze pei gu lei ze sa lei. Zai Dima Hasao District gu CM Debolal Gorlosa ne sa ze Dima Hasao District ze machi lam ge zai leisi lam ge ze tingkum kum medai kum mengeu gene top rank pa mengeube ge bambe lui lei. Leisi keteime ramme penui lai kaibe ziegene pesui i sang lei ze du sa de lei. Zai aibe scholarship lu ra hangge zai kangngabe governmentme lam gene rangkâng lu ra hangge nangnui ration card peibe ne i gu lei ze sa lei. Zai ningnui ki ge ration card ga dezai nane nangnui gu area area gu local MAC tai gene nangnui leusi lu lu ze leisi ze teikeu lu ze teilia gai dezaine ningnui zu ze kachak rangkâng nangnui gu rank zai nangnui gu, nangnui ne ndaike division ge wang meibe gu nsap gene rangkâng ze pei gu lei ze sa lei. Zai Dima Hasao District gu CM Debolal Gorlosa ne sa ze aibe scholarship ze naikum tingkum kum 2024 kum ge runne pei gai ta mak gu lei, wangka kedaibe tingkum tingkum ge du aibe ta ze tewchat ze bam gu lei ze sa de lei. Chibe ziegene naikum tingkum kum 2024 kum ge CM Debolal Gorlosa ne zai Dima Hasao District North Cachar Hills Autonomous Councilme ne aigumbe school leisi ketei henapoine hangge zai studentme hangge tapi kim kim gaibe ze wangka kedaibe rehei rehei hangge du i kakesangbe de lei. Zai naikum ge Dima Hasao District ge chagume ne first division, second division zai third division ngau mei mane ge kannanabe ze ningnui helak lu ze ningnui aibe governmentme lam gene kangngabe scholarship ze lutew dau di lei kacheube ze haimena ze chiba gai de lei. North East Assam State Dima Hasao District Haflong Tinali gene chu ze Lower Haflong kakge chunage Assam Mala Project gari mpuiki kateleube lam ge keloname ramme ne penui gu kedei sutaume ramme ne sa ze Assam Mala Project kateleube ge ze compensation lam ge scheme kedibe chu keduaibe lamui lei ze sa lei. Zai keloname ramme ne sa ze keloname gu kedei zai penui gu kedei sutu lu sedu mâ du governmentme lam gene kangngabe compensation ze ngau mak de lei ze sa lei. Chibe ziegene chunage Lower Haflong gene chu ze Haflong Tinali kakge kelo bamme ramme penui gu kedei sutaume ramme penui lung i mak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Guwahati High Courtme ne du aibe Assam Mala Project lam ge order pei gai ze GBme tai gene NOC lu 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 ze lap pena ne councilme ziegene bill ze teleu kam di de lei ze sa lei. Zai chirmak ze Lower Haflong gene chu ze Diyungbra kakge ngkau ku kelo gene kechak rangkâng misongga ze centre mena ne wangkeu de lei ze sa lei. Zai NAH ge report tew gaibe sai sui ze Chota Wafu kacheube bam gene lakh 20, zai Gunjung kacheube bam gene crore 1, zai Alamar kacheube bam gene lakh 59, zai Gaju kacheube bam gene lakh 31, zai Longku kacheube bam gene lakh 20, zai Jorai kacheube bam gene lakh 86, zai ngkau kumi kelo kecham kecham ne lakh 40, lakh 38, aigum riâ pe peireime ne zai centreme ne wangkeu lu ze keloname du kechak rangkâng heki kat tu pei mak de lei ze sa lei. Zai chirmak ze keloname ramme ne chunane aibe gari mpuiki Assam Mala Project kateleube lam ge compensation lam ge ze pe peireige centreme ne mâ kedi zai kakematme CBIme ne kematbe ze lu nei de lei ze sa lei. Zai chirmak ze keloname ramme ne sa ze penui gu kedei aibe gari mpuiki su rabe hanggene Assam Mala Project lam gene sutau zai deitaube lam ge compensation ngau makbe ziegene penui gu kedei mpaume ramme ne kedei su ra hangge pei mak lei bi dezaine chige mâ tâtewme ramme keloname du ze kedung zai kehei ze ningnui ne gari mpuiki su ra ningnui gu kedei pei mak lei dezai nane policeme du kûwang lu ze ningnui du kebangki zai kesabe ki ge kai gu lei ze kedung dung de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze aibe Assam Mala Project lam gene pe peirei zai centreme ne kechak rangkâng wangkeube pelane ge crore 6 ze lakh 12 sone du ki ze wangkeu lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chuna rie kechangbe keloname du kechak rangkâng kang kat zai heki kechangbe du pei mak lei ze cheu zai keloname ramme ne sa ze penui ne chige hetâtewme ramme ze zai kechak rangkâng lam ge nsi tinggeume ramme ze mpau gai dezaine pei gu lei, pei gu lei sa sa lei ze kacheu lei. Kane leu ze du chuna ria kechangbe kechak rangkâng kang kat du pei mak lei ze kacheu de lei. Zai aibe Lower Haflong Tinali aibe kakerunne kakeleube mak lei. Chuna Assam State ge du Dima Hasao District Mahur ria kechangbe Manipur gene gari mpuiki kedibe National Highway supatbe ge du anui hezieme ramme hangsame ki duane kachak rangkâng ngau kanchambe ziegene milung neube du misongga ze pangka ramme seu wang wang de lei. Kane leu ze du hezieme ze chunage chaugumme du aigumme sam ze pau chang gai ra mei penui ze mi du du pau lia gai rabe pampau du gabe ziegene meka runne melung ze kelim gai kau du misongga ze lamui de lei. Chibe ziegene aibe lam ge du pesuitewme ramme ning tinggeu gai dai leune i lei ze aibe Zeme mangka gene du kiam gai kam bam de lei. Indiaram kedeibe benai Canada kedeime kakge chunage kakeleube pat dai ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Pelam zene Canada kedei gu chunage baudipeu Prime Minister tewbepeu Trudeau tai gene Khalistani du support tewme ziemmena ramme ne Khalistani zindabad ze sabi se du Prime Minister mâ du chibe lam ge action lu mak ze nnui ham pam ze bam de lei ze sa lei. Zai Indiaram kedeime ne chunage Canada kedeime kakge kakeleube pat ra nnum gaibe zane Indiaram kedeime ze nam sipaime ziemmena kesiame je lu gai lak ze tew ngga ra ning dazai chige Canada kedeime nam sipaime mina kesiame je ngkut kau lei ze India kedeime ne nnum gai de lei. Chunage Indiaram kedei ge state kecham kechambe bam ge lum kesang ze ziemmename ramme hedui hangge du hereu ze lamui lei ze sa zai chibe kakge la country Singapore benai a Philippines ge du chunage lum kesang ze lamui lei ze sa lei. Zai Thailand kedei gane lum kesang ze lu gene mina hang 30 sone du kieme penui keringbe je ngga gai di de lei ze cheu ze Indiaram kedei Uttar Pradesh State Ayodhya ge du Ram Mandir ge chige Ram Mandir pi ra zai kelum ra wang lube gene mina hangname lum kesang ze bius tewbe gene penai keringbe je du ngga gai di de lei ze kacheu lei. Namai kepeikeu zie 1 mai ge kedeireige labour zie changbe ziegene Indiaram kedei ge pe gu state kecham kechambe bam ge misongga ze bank ki ze ramme zai bank ze lat mak ku lei ze sa lei. Zai chige Assam state ge du bank lat mak ku lei ze cheu zai Madhya Pradesh, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Telangana, Manipur, Kerala, Karnataka, West Bengal, zai Goa, zai Bihar aibe state ramme ge ze bank lat mak ku lei ze kacheu de lei namai kepeikeu zie 1 mai ge. Namai kepeikeu railangbe mai zie 1, tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu, I Ahuingkume ne Zeme mangka pau lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimikpui nsangne pi gai ze support tew gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.